Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonu bwa wenge di mala o langa o kalata Yoane bepasi dom na mtoba mwemba lombi. Nde na dimalangamo isele biso dilonge mwenge mulombi na mtoba mudi mubwesabe pidi. Mudi mubwesabe pidi sonte mete me osala tona na wu nokwemewa osala bwe yamba ndedi na yan wangedi nangedi buka bese benbwa mbongo tona nalo ndinjom na njom osala bwe yamba ndedi tone nobo bebo peti odi nala mukwaleda osekele timba namba osala bwe yamba ndedi. Amen. Yoane dom na mtoba mwemba lombi oten e tila bena. Nde apoite amende domele wase onyola bobe na onyola temela sim na onyola muka. Amen. Ba ndolo o Kristo Yesu. Mun mwemba mubene soka. Ena itengen bote mianu masu mese tomsongi masu mese ukotele bona Kristo. Mudi musangi nde mumadomele. Musi domele te onyola bobe to temela sim to muka moto nyabenama atiti na wele otapabe to dibiande bwambo neni yenebe to dibende ngiya neni ninka emabaisende biso na lambo te di mabolano na janda la busise du baluba dibaisende mudi musangi dimawele pende ubaise mudi musangi ke dimasengane mo mudi musangi yana dimasengane te mudi musangi mumabwanyongi olangwa mwemba na biso nde bukananika mumadiele pe biso nje di mabolano odinala tete disikolongo nte osenganemo to dibelemo onyola su esi mabe bunge dininga soki mabele nde monyola bapepe Yehova loba momene ongwane biso onyola su biso mena dibie na dibenyonga mdi msangi wele sontane yala sango nde onyola bane pe na diwele wana babo Kristo etiti ebola su ye nde ebola mudi musangi ditenge no obele ponda ese biya na dimanimere tanga etumte ye no peso na mbale na ye ne bolo etiti yasu nde nde ya tete nikapende Mungu ane biso banga biso momene bekumba onyola nje tete ya mabola no tongo ya na biso anamse yalao omilema masu odinala Yesu Kristo. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala longe onyola mwaye weno wane ya biso obonu bwa wenge otete na nje ese ye na dimakeka nobola odina longo nde ponda iwo Na kumbasu nya biso momene. Mudi mongo nde madomele biso onyola bobetemela sim na muka. Ate so nuemse biso ni mbale. Ongwane pe biso olondo monya ni dongamen. O be dangwedi basu o Kristo Yesu. Mabakedi alongola muyao. Onyola mikusa na bana banyuwe. Onyola bamsoloki, babena babolone muna. Na wamomene okome mdimongo msangi na muyuwele babo. Na mabele owa onyola babuedi. Mabele owa tete onyola baba biboa. Esele na bele pewa onyola ndabwa mbia te. Mudimongo msangi mbe mledi mbe ndoti. Wande pe jemi ala tumbalongo o Kristo Yesu. Masosme wa yo balobala lunge o nyola yene kombo. Ekombo asunde na bene be kombo be pepe. Ongwane biso na libe ipenye odomelela mdimongo msangi. Onyola mwemba mongo na ebene mkato mo mpepe. Na mwele benje na mtenge nobe. Tete na mdimongo msangi musiki me. Otet na njeri mende no epune pute. Mdimongo msangi musiki me. Muyuwele pebe dangwedi. Baba bibana bongo o Kristo Yesu sango. Amen.